Croeso cynnes I gyflwyniad rhithiol ar yr opsiynau sydd ar gael yn y chweched dosbarth yn Ysgol David Hughes. Cyn cychwyn meddwl am eich dewisiadau yn y chweched dosbarth, gnewch yn siŵr eich bod chi wedi gwneud digon o ymchwil. Oes gennych syniad o ba yrfa yr hoffech I ddilyn? Os oes gennych syniad, ydych chi'n gwybod pa bynciau bydd angen I chi ddilyn yn y chweched dosbarth? Ydych chi'n ymwybodol o'r graddau sydd angen arnoch I ddilyn y pynciau hynny yn y chweched dosbarth? Ac ydych chi wedi gwirio eich adroddiad tracio a'ch targedau yn ddiweddar? Ydych chi ar darged I gyrraedd eich graddau? Os na, ydych chi'n gwybod beth sydd angen I chi wneud mwyn ceisio cyrraedd y targedau? Os ydych yn dymuno dychwelyd yn ôl i'r chweched dosbarth, gyfynir am 5 gradd a serenog I ec, Tygau, gyda gradd B neu fwy yn y pwnc yr ydych yn dymuno astudio. Mewn rhai achosion eithriadol, adolygu'r y sefyllfa yma, os da ni'n hyderus eich bod ar y llwybr dysgu cywir. Os ydych am ddilyn y pynciau bywydeg, cemeg, ffiseg a mathemateg, yna bydd angen gradd B o leiaf, a disgwyliwch bod chi wedi dilyn yr haen uwch yn Tygau. Rydym yn argymell I chi beidio dewis mwy nag un pwnc newydd. Os ydych am ddilyn y gyfraith cymdeithaseg neu seicoleg, disgwylir eich bod wedi derbyn gradd B o leiaf yn Saesneg iaith. Mae'r dystysgrif her sgiliau yn orfodol yn y chweched dosbarth. Mae nifer o bobl y gallwch droi atynt am gymorth gyda'ch dewisiadau. Mae eich athrawon pwnc yn eich adnabod yn dda iawn. Byddant yn gallu eich cynghori os y byddai'n syniad da I chi ddilyn y pwnc yna a'i ffeidio. Mae barn disgyblion sydd yn gwneud y cwrs yn barod yn ffynhonnell wych o wybodaeth. Cofiwch edrych ar y clipiau fideo ar y cyfryngau cymdeithasol ar wefan ysgol. Mae tîm y chweched yn brofiadol tu hwnt ar gynnig cyngor. Teimlwch yn rhydd I gysylltu gydag unrhyw gwestiynau yn ymwneud â dychwelyd yn ôl i'r chweched dosbarth. Os ydych yn ansicr o llwybr gyrfa neu unrhyw bryderon arall, cysylltwch gyda Phennaeth Gyrfaoedd Miss Lucy Bracegirdle. Os ydych yn bwriadu mynd I goleg Menai, yna cysylltwch gyda Miss Bracegirdle am gefnogaeth gyda'ch cais. Mae'r arlwy o gyrsiau sydd ar gael yn Ysgol David Hughes yn eich galluogi I ddilyn llwybr gwbl academaidd, llwybr gwbl galwedigaethol neu cymysgedd o'r ddau. Dyma'r cyrsiau y byddwch yn medru astudio yn Ysgol David Hughes. Rydym mewn sefyllfa hynod o ffodus I gynnig arlwy mor eang yn ein ysgol. Mae pynciau fel mathemateg, bywydeg, ffiseg a cemeg ar gael mewn 2 golofn opsiwn sydd yn hwyluso'r dewis I chi ac yn cynyddu'r cyfuniadau posib o ddewisiadau. Mae Ysgol David Hughes yn rhan o gonsortiwm gyda'r ysgolion eraill ar yr ynys, Coleg Menai a rhai ysgolion yng Ngwynedd. Ysgol David Hughes yn darparu y cyrsiau cynlynol i'r ysgolion eraill ar yr ynys. Mae disgyblion o'r ysgolion eraill yn bresennol ac yn ymuno â'r gwersi yma. Bydd amser cychwyn a gorffen rhai o'r cyrsiau'n wahanol i'r amser arferol. Bydd rhai o'r cyrsiau consortiwm yn gorffen am 20 munud wedi 3, rhai am 10 munud wedi 4, a rhai eraill yn mynd ymlaen tan 5 o'r gloch. Neu chydig yn hwyrach yng Ngholeg Menai. Mae 5 cwrs arall ar gael I chi ddilyn, 4 yng Ngholeg Menai ac 1 yn Ysgol Llangefni. Os ydych yn dymuno dilyn un o'r cyrsiau yma, bydd tacsi'n cael ei drefnu I gludo chi yna ac yn ôl i'r ysgol. Bydd angen I chi drefnu trefnidaeth adref o'r ysgol. Mae rhai o'r cyrsiau sydd ar gael yng Ngholeg Menai yn boblogaidd iawn. Os oes gormod o ddisgyblion a diddordeb, yna trefnu'r rhaglenni cais a chyfweliadau. Mae ganddom 5 colofn opsiwn. Nid oes rhaid I chi ddewis o'r 5 colofn, dim ond y pynciau yr ydych yn dymuno astudio.
Be sydd angen i chi wneud nesaf? Gnewch yn siŵr eich bod wedi gwneud eich ymchwil o flaen llaw, mwyn gwneud penderfyniadau doeth a medru gweithredu ar unrhyw beth rwan. Peidiwch â phoeni os nad oes ganddoch unrhyw syniad pa arfa yr ydych am ddilyn y dyfodol. Mae'r staff yma i'ch arwain ac cefnogi i ddewis y pynciau addas i chi. Mae cyfle i chi drafod eich opsiynau gyda'ch athro pwnc ar ebryll yr ugeinfed. Yn ogystal, mae mwy o wybodaeth am yr holl gyrsiau ym mhrosbectws yr ysgol. Bydd llythyr yn cael ei anfon allan gyda'r holl wybodaeth y byddwch ei angen. Bydd angen i chi ddewis eich opsiynau erbyn Ebrill y 30 os gwelwch yn dda. Cofiwch nodi unrhyw wrthdaro gyda'r dewisiadau. Mi wnawn bob ymdrech i sicrhau eich bod yn gallu dilyn y cyrsiau o'ch dewis. Dymuniadau gorau i chi ar ddiwrnod eich canlyniadau, a da ni wir yn edrych ymlaen yn fawr iawn at eich croesawu chi nôl i'r chweched dosbarth.